สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve taˇ leuˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Teˇ hkui tawˆ chehˇ ve mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve teˇ hkui. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ a haˍ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ a haˍ. Teˇ hkui sheˍ le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, Laˇ huˍ yaˇ. Maˇ mawˬ ve yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ na e ve. A ciˉ laˬ na e ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ chaw le hk'e te leh, laiˉ g'aˇ law a leh le yawˇ hui maˇ mawˬ leh, g'aˇ hteꞈ te loꞈ la chehˇ lawˬ le, teˇ peuˬ sheˍ le. Teˇ hkui chehˇ a laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a le, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ le. Law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, ca maˇ mawˬ ve le. Nawˬ maˇ chehˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la k'oˆ piˇ a. Teˇ peuˬ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ heˆ le. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ piˇ a k'o g'aˇ hteꞈ chehˇ laˬ ve le. Loꞈ la awˬ lawn le, laiˉ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 60 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook hpawˇ 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Taˇ leuˇ piˇ le, gaˬ la peuˬ k'o, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Awˬ bon g'a ve mehˍ le, awˬ bon g'a ve le, shu g'aꞈ ca maˇ mawˬ leh nawˬ hui chehˇ piˇ a k'o le awˬ bon g'a ve le. Bon te k'o bon g'a ve ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, bon te k'o bon g'a ve ceˇ le. Facebook hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ le, hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ nyiˇ maˬ Laˇ huˍ nyiˇ paˍ k'awꞈ te a ve mehˍ le. Aˉ meh haˉ awˬ Laˇ huˍ shi le, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ shi le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ nyiˇ paˍ Laˇ huˍ nyiˇ maˬ k'awꞈ te a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, Laˇ huˍ teˇ huˍ-eˬ teˇ yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o le taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te piˇ le. Ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a mehˍ le. Bon te k'o bon g'a ve le. Yaꞈ puiˉ laˇ, หน้าตาไม่สดใส ceˇ. Meuˇ guiˬ nyiˇ ma sehˉ a leh, meuˇ guiˬ nyiˇ ma sehˉ a k'o hk'e k'ai ve k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma chi le. หน้าตาไม่สดใส ceˇ. Meuˇ guiˬ nyiˇ ma sehˉ a k'o hk'e k'ai ve le. Awˬ g'aˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ cawˬ ve le, yaꞈ puiˉ le awˬ caˇ peuˬ leh. Teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ สดใส awˬ le. Yaˇ miˇ ma chi awˬ kiˇ maˇ te k'o, hk'e k'ai law k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma chi le. Awˬ kiˇ suhˍ k'oˆ le, saˍ ma na mvuhˇ k'oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Watching with you. 12 ha pa heˆ ve awˬ hk'aˬ nyiˇ ha pa te laˇ mawˬ le. 32 cawˇ a nyi le, ngaˬ k'o ha pa liꞈ k'awꞈ vaꞈ le naˍ hpiˇ naˍ k'awꞈ dawˇ le. Cawˇ a nyi le, yaꞈ nyi 32 law le, suhˍ ha pa le, sawˉ pawˍ ha pa peuˬ ve naˉ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le hk'e k'o, a shu ve awˬ chawˇ awˬ paˇ a shu ve nyi k'o haˉ chehˇ piˇ a meh le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ kaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ nyi laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a tiˉ yoˬ mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon le awˬ pa yaꞈ puiˉ k'ehˇ maˇ k'ai ceˇ mehˍ le awˬ pa le. K'ehˇ maˇ te mawˬ ceˇ awˬ pa le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook hpawˇ le, Hi Lahu yaˇ le nyi sa taˇ hk'aoˍ laiˉ maˬ lo keu mehˍ le, Facebook hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le รายการ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ a laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le, ngaˬ awˬ Laˇ hu nyiˇ ma ehˉ yoˬ. Ngaˬ Laˇ hu nyiˇ paˍ lonˉ yoˬ le. Le, Laˇ hu nyiˇ ma ehˉ leh Laˇ hu nyiˇ paˍ lonˉ laˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ g'aˇ, le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yaˇ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ le meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yoˬ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ maˇ maˇ cawˬ le naˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui teˇ haˉ le le teˇ law peuˬ teˇ law k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ hpiˇ sheˍ mehˍ le, mehˆ teˇ haˉ taˍ ve awˬ lawn teˇ law chi awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Nyiˇ law teˇ law k'o awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ teˇ kaˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ cawˬ ve awˬ lawn le, Covid 19 naˍ beuˬ lonˉ awˬ lawn yoˬ. Naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ awˬ lawn yoˬ. A naˍ naˍ beuˬ lonˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ lawn le, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ ciˇ ciˇ cawˇ cawˇ ve le, cawˇ cawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ naˉ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve htaꞈ g'awˬ ma laˇ ve awˬ yanˇ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ ve teˇ taw law k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ 09106999998 chi ve hpaw leh awˬ hk'e shehˆ saiˉ laˆ plaˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ taw ve teˇ hkui taˇ te laˬ sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui te laˬ laˇ k'o ngaˬ beuꞈ la mehˍ le. Taˇ beuꞈ neˬ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu teˇ law yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Laˇ huˍ nyiˉ te leh awˬ hk'e Laˇ huˍ nyiˉ ve tawˇ hkawˇ te leh yehˇ le. Te yaw a nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui cha nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e g'a taˍ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo yaꞈ nyi mvuhˇ cha teˇ ha ve aˬ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve aˬ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e hpawˇ beh hoˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง แพร่ le, กำแพงเพชร leh awˬ hk'e เพ เพชรบูรณ์และตาก ceˇ mehˍ. จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ ti le gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ taw ve hpehˇ ce chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o naˍ hkawˇ lawˬ hpawˇ le naˍ hkawˇ g'uiˬ k'oˆ ve yoˬ le. แม่น้ำโขง le naˍ hkawˇ g'uiˬ k'oˆ ve le. Naˍ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ taw kuiˬ aˬ piˍ ngawˇ ngawˇ te ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ hpehˇ ce chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ taw jaˇ leh oˇ na kaꞈ htuꞈ taˆ leh meuˇ kaꞈ htuꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e hkui kaꞈ aˬ piˍ te chehˇ ve naˉ chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e hkui taw ve oˇ ve iˉ kaˆ taw ve teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ pawˍ a leh awˬ hk'e shawˍ baˬ chehˇ ve yoˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le hk'e te leh, yaꞈ nyi te leh le ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˇ k'o le teˇ ha ve 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le mvuhˇ haw hk'aˇ k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ haw leh teˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ meuˆ k'ai ve law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chi hk'e te chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Chaw saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา k'oˆ ve hpawˇ le, yawˇ hui awˬ hk'aw hk'aˇ le, วิทยาศาสตร์ hpawˇ เทคโนโลยี teˇ hpaˍ yehˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ le, moˬ de aꞈ tehˆ nyi ve le, moˬ de aꞈ tehˆ nyi ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ te law yoˬ le. Hk'e k'o teˇ lawn k'awꞈ lo yoˬ saˍ caˬ hkaˉ bon a. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le. Oˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ hk'a caweh la mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto piˇ awˬ le dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve le, a naˍ โควิด hpawˇ maˇ k'oˆ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi caˇ laˇ chi hk'e paw la law mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 17,345 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, 17,345 g'aˇ, 17,345 g'aˇ le, suhˍ hpaˇ k'oˆ ve le, 345 g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi hk'e Laˇ huˍ nyiˇ hkawˇ te leh yaw laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ? Yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e 117 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 117 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ awˬ lawn le? Chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, 4679 g'aˇ gaˬ law le. 4679 g'aˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ suhˍ k'o awˬ hk'e, 578,375 g'aˇ yoˬ. 578,375 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ le. Hk'e te leh, chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le, hk'aˬ kaꞈ laˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ law le. Ngaˬ hui 17,345 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, hiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e awˬ baˬ miˇ lo k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, 681 g'aˇ law k'o awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ve caˇ laˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 10678 g'aˇ gu na-e g'a ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le gu na-e hpawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ nyi ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o gu na-e ve kaꞈ, 350,387,744 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, a nyi hk'awꞈ htaˇ ve kaꞈ taˍ shaˍ law k'o, 381,170 g'aˇ yoˬ le. Chi hk'e gu g'a ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve kaꞈ 192,526 g'aˇ yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˉ? Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ ve le, 17 laˬ hk'e gaˬ law le. 10 suhˍ laˬ g'uꞈ hpaˇ oˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ maˬ law k'o le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, le, chi k'o haˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, Pfizer ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ cuꞈ ngaˇ laˬ dose le, taˇ laˇ ve gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai shaˍ le, ceˇ maˬ le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ a naˍ COVID hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a le naˍ le, teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Ceˇ maˬ lo yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 102 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 102 g'aˇ. Maˇ jaˇ mehˍ le, 102 g'aˇ k'oˆ chehˇ le, 102 g'aˇ k'o le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ laˇ k'o awˬ hk'e 5474 g'aˇ gaˬ law le. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve hk'aw le 5474 g'aˇ le yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 5474 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo le, naˆ chiˇ gu g'a oˬ ve chi awˬ hk'e gu na leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve chi 4554 g'aˇ cawˬ law le. 4554 g'aˇ le gu na oˬ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo le ho yaˇ lo k'aˉ ve awˬ 835 g'aˇ, ho yaˇ lo k'aˉ sheˍ ve yoˬ. 835 g'aˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ suhˉ maˇ cawˬ law le. 31 g'aˇ teˇ tiˉ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a caweh hehˇ ve le naˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw ve yoˬ le. Te k'o, ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi haˍ le, caˇ laˇ htaꞈ awˉ lawˉ nyi haˍ le. Caˇ leh ceˇ haiˉ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve ceˇ haiˉ hpawˇ lo le, 31 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 31 g'aˇ hk'a peu-eˬ paw law k'o, 1650 g'aˇ gaˬ law le. 1650 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e gu na-e awˬ ve awˬ hk'e 1326 g'aˇ le. 1326 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e 300 g'aˇ yoˬ. Ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 31 g'aˇ ve chi k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e tehˆ g'a taˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi อำเภอเมือง le, อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve law le. Chaw naˬ awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve hk'e te leh อำเภอแม่จัน le, leh boˆ paˍ viˉ bawˆ ve liꞈ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ ti le, แม่จัน lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi le le cawˬ ve shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ le ceˇ haiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ hk'a peu-eˬ ve le, 26 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'e yuˬ k'awꞈ la ve law le. Awˬ kaˍ awˬ nu taˍ ca maˬ awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ le. Chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma le hk'a peu-eˬ. Caˇ laˇ chaw naˬ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ maˇ cawˬ ve a pa taw leh 24 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve aꞈ nyi haˍ le. Awˬ lawn teˇ ca vaꞈ k'ai tuˬ ve พะเยา hpawˇ le, พะเยา hpawˇ le. Yaꞈ nyi a naˬ hko ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 28 g'aˇ ceˇ mehˍ le, จังหวัดพะเยา hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh จังหวัดน่าน hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. 60 g'aˇ law mehˍ le, 60 g'aˇ le. จังหวัดแพร่ hpawˇ 24 g'aˇ. จังหวัดลำปาง hpawˇ 22 g'aˇ. จังหวัดลำพูน 17 oˇ chi naˉ nyi maˇ tawˆ la ve yaꞈ nyi k'awꞈ tawˆ la law. 17 g'aˇ nyi ceh maˇ tawˆ ve le, yaꞈ nyi 17 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Peuˬ aˉ k'o แม่ฮ่องสอน, แม่ฮ่องสอน kaꞈ awˇ g'aˇ law mehˍ ve, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ le. Ceˇ haiˉ ceˇ maˬ, ceˇ maˬ law k'o 102 g'aˇ le, ceˇ haiˉ law k'o 31 g'aˇ yaꞈ shehˍ htaˇ g'aw k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Yaꞈ nyi a naˬ hko ve tehˆ g'a maˇ ve 100 g'aˇ hpaˆ ve chaw le, a กลุ่ม cluster le a naˬ hko ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ mvuhˇ g'aˆ shaˍ te kuiˬ laˇ, g'aˆ dawˆ kuiˬ, g'aˆ hu kuiˬ laˇ, ฟาร์มไก่ RPM le หางดง hpawˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 59 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mvuhˇ kaꞈ le a naˬ hko ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ law k'o 142 g'aˇ tehˆ g'a oˬ ceˇ mehˍ le, บริษัทฟาร์มไก่ RPM le หางดง le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ kaꞈ maˇ veuˇ ve mehˍ le cawˇ oˇ ve hpuiˇ suhˍ lo hawˉ te tawˍ le. Hk'e te leh ceˇ maˬ a naˬ hko ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ ve naˉ chi le, โกดังมะเขือเทศ le, อำเภอฮอด le, la yaꞈ suhˍ te aˉ k'o kuiˬ suhˍ nyiˇ a k'e awˬ lawn le. Hk'e taˇ k'oˆ a teˇ hkui laˇ oˬ yaˇ dawˇ yaꞈ la le. Hk'e k'o te leh le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ oˇ kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve kaꞈ pawˇ daꞈ k'o hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ taˉ lehˬ บริษัท pa naˉ chi นิ่มซี่เสงขนส่ง le nawˬ teˇ pawˆ k'oˆ a nyi maˇ k'oˆ gaˇ. สาขาท่าลี่ le อำเภอจอมทอง hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh peuˬ laˇ ve awˬ pawˇ daꞈ k'o k'awˇ g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. นิ่มซี่เสง awˬ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui mawˇ taˆ shuˍ ve le, mawˇ taˆ shuˍ ve le. Yaꞈ shehˍ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le. Hk'e k'o le, chi kaꞈ le, shehˍ k'o awˬ lawn le chi hk'e k'o, Kanˉ ga caˇ kuiˬ le, แคมป์คนงาน le, โป่งน้อย ตำบลสุเทพ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le, yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ law mehˍ le. Hk'e te ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'o hk'e, yehˬ k'a hk'aw le, ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve hkawꞈ g'aˇ hk'a le, hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw le, oˇ ve chaw a naˍ geh a ve chaw a ca caˉ daꞈ ve chaw kaꞈ le, hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, a naˍ pehˉ laˬ ve awˬ hk'aˇ g'a ca maˇ g'a sheˍ ve le, ngaˇ g'aˇ le, ngaˇ g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh, ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve 16 g'aˇ le, teˇ lawˬ teˇ chi, 102 g'aˇ le, teˇ lawˬ nyiˇ g'aˇ le. Yaꞈ nyi 102 g'aˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca la taˆ la maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ tiꞈ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma chi hk'a kaꞈ ca hpawˇ vaꞈ naˍ maˇ suhˍ le shaˍ ca hk'a g'a. Awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e kuˬ luˬ kuˬ luˬ te laˬ le, mvuhˇ tawˍ tawˍ hk'e te laˬ maˇ heˆ leh le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ hpehˇ te laˬ teˇ k'o, k'ai hpawˇ vaꞈ law k'o hk'e neˇ kaꞈ jawˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e a naˍ kaꞈ maˇ geh yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui hk'e gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, gawˬ lehˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ naˆ, gawˬ lehˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve a pa taw leh hk'e le, mvuhˇ haw hk'aˇ suh laˬ ve a naˍ hk'e le hpehꞈ ve naˉ le, chaw shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a lehˬ mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ mehˆ suhˍ le hk'a dehꞈ faꞈ le, laꞈ sheh hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ le, chaw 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 awˬ kaˍ kaꞈ vuiˇ daꞈ nyiˇ mehˆ ceˇ mehˍ le, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ nyiˇ mehˆ g'a vuiˇ daꞈ mehˍ le. Hk'e te tuˬ naˍ laˇ. Hk'e k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui yawˇ hui tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ mawˬ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh maˇ lockdown mvuhˇmiˬ maˇ hoˆ law k'o le, teˇ kaˬ le le chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve chi maˇ jehˇ ve law k'o, shaˍ ca hk'a bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'e awˬ hk'aw lo loꞈ e la paˇ neˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ jehˇ le hk'e te hpehˇ k'ai chehˇ law k'o lehˬ le, a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˇ meunˍ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui a suhˉ htaˇ k'o teˇ nyi ve awˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ ceh le. Awˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ kaꞈ jaˇ awˬ dawˇ ve, ngaˇ hinˉ hkawꞈ hinˉ taˍ la k'o jaˇ, teˇ hkui teˇ meunˍ suhˍ hinˉ nyiˇ nyi gaˬ le, teˇ meunˍ suhˍ hinˉ kaꞈ teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ awˬ leuˉ taˆ ve le, laiˉ nyi k'ai oˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e te laˇ k'o lehˬ, oˇ le, chi hk'e ve k'o, chi hk'e te tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e taˍ naˍ leh ca tehˆ leh g'a ve teˇ moˍ yaꞈ hk'aˇ, oˇ maˇ suhˍ sheˍ ve le. Kuˬ lo kuˬ lo ca te toˇ chehˇ ve, oˇ paˍ hto aˉ ve kuiˬ awˬ kaꞈ chaw kaꞈ peh jaˇ le. Oˇ hk'e le ve naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ la, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la, aˉ hk'aw ve chaw k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve hk'e naˉ ne hk'e k'o lehˬ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law k'o chi teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi le, chi teˇ nyi suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ jehˇ la, teˇ meunˍ suhˍ hinˉ hk'e tiˉ te k'ai law k'o lehˬ, ngaˬ dawˇ law k'o Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve teˇ hkui le. Mvuhˇmiˬ hoˆ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve ca vaꞈ yawˇ, a shu yawˇ a hpuiˇ awˬ yawˇ ceh chehˇ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh le mvuhˇmiˬ maˇ hoˆ leh k'ai k'ai laˬ laˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ jehˇ a laˇ k'o lehˬ le, chaw suh ve kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ kaꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi a shaˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui leh awˬ teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ chi hk'e teˇ k'ai laˇ k'o lehˬ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehˬ a ve chi kehˉ heh ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo g'a taˆ e tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le. Taˇ hkui taˇ vaˇ kaꞈ yehˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ e tcuh ve, oˇ peuˬ laˇ htaˇ uiˍ haˇ le, hehˆ paˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ shu hk'e te le k'oˆ k'o le, hoˆ ve mehˍ le, lockdown k'oˆ laˇ chi chaw maˇ g'a te toˇ le. Teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ le, teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi hk'e ceh tawˆ la leh caˇ tuˬ mawˇ vuiˬ tcuh ve ceˇ le. Oˇ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ la mehˍ le. Gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ pa haˉ lonˉ yoˬ mehˍ le. Ve teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ te le k'oˆ k'o hk'e, caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ ve chi awˬ hk'e hk'a lehˬ g'a vuiˬ kaꞈ ve, leuˉ leh awˬ hk'e vuiˬ kaꞈ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇ hk'aw chi ca g'awˆ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hui caˬ suhˍ caˬ hk'a cawˬ laˇ k'o hk'e, heh puiˉ hk'aw lo le, ca hpfuhˆ caˇ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ sheˍ, vaˇ tu g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ ca chehˇ caˇ, ca duˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˍ taˇ pehˉ g'a tcuh le. A yiˉ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve ca guiˇ toˇ ve, shopping te ve le, mawˇ ca vuiˬ toˇ le, ca pyuˬ toˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ g'a k'o jehˇ a mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, สาธารณสุข k'oˆ ve le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ awˬ ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw le, mvuhˇ awˬ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti nyiˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ leh le, yehˬ k'a hk'aw caˉ htaꞈ caˉ te yehˬ k'a peuˬ teˇ yehˬ k'a teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ oˇ hk'e k'awꞈ te pehˉ k'ai ve maˇ ve law ceˇ. Maˇ oˬ ve chi teˇ hkui yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve maˇ ve ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yehˬ paˍ hpawˇ tawˆ la leh, kanˉ g'a te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw le, yawˇ awˬ baˬ k'ai leh awˬ hk'e yawˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, a naˍ kaꞈ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve naˉ, pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve, yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi yawˇ awˬ baˬ hpawˇ k'ai leh hk'e mawˇ ca vuiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ le, suh ca huˉ ve maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ ve pa taw leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh chaw aˉ hk'aw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw chaw teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ piˇ la ve le. A ma te le k'o, maˇ suhˍ le chi awˬ hk'e yaꞈ nyi g'a laˇ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ naˍ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ciˉ k'oˆ a haꞈ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi awˬ heˆ le maˇ oˬ ve, 89 เปอร์เซ็นต์ chi le. A naˍ โควิด geh laˇ k'o le awˬ to haw naˍ chiˆ naˍ ve ceˇ, tcuhˍ leh awˬ hk'ehˆ hk'ehˆ k'ai ve naˉ tcuhˍ yehˇ piˇ cawˬ ve maˇ heˆ, hk'awꞈ hk'aw tcuhˇ ve hk'awꞈ hk'aw naˍ ve hk'e te leh hk'ehˆ hk'ehˆ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh huiˍ ve ceˇ, huiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ haˍ ve le. Nawˬ hui leh awˬ to chi hk'e te chehˇ haˍ leh haw naˍ chiˆ naˍ te leh tcuhˍ leh le, awˬ g'aˇ nyuˇ shaˉ g'awˬ haˍ huiˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, haˉ ca tehˆ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh htehꞈ puiˉ leh le haˆ tehˆ g'a ve law k'o, caˇ htaꞈ caˇ chi maˍ maˍ maˇ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai heˆ leh. Maˇ heˆ k'o neˇ hui awˬ to neˇ hui a naˍ hpehꞈ a kaꞈ maˇ suhˍ law k'o le, chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca caˇ daꞈ aˉ ca hpuˇ daꞈ dawꞈ daꞈ aˉ k'o le, a naˍ chi kaꞈ nyi haˉ chaw k'ai leh le, caˇ daꞈ dawꞈ daꞈ k'o a naˍ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ to maˇ shawˉ meuˉ leh le awˬ to chehˇ haˍ ve chi hk'e ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e le cawˬ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh haˉ ca tehˆ nyi le hpu maˇ peuˬ le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด tehˆ ve รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh ca tehˆ nyi k'o maˇ peuˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ chi teˇ hkui le tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun ehˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ hawˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ le, teˇ maˬ ve awˬ ha awˬ leuˉ maˇ g'a hawˇ ceˇ, awˬ lawˬ paˍ awˬ leuˉ le, le hawˇ a ve cawˬ le. Hk'e k'o maˇ shawˉ meuˉ ve law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ ca vuiˬ tehˆ hpehꞈ a. Oˇ ve tehˆ nyi ve kaꞈ le, nyiˇ ehˍ ve leh awˬ nyiˇ hk'aˇ taˆ la ve law k'o a naˍ โควิด g'a awˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ehˍ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ law k'o a naˍ โควิด maˇ pehˉ heꞈ ve ceˇ le. Nyiˇ hk'aˇ, nyiˇ ehˍ ve, nyiˇ ehˍ ve nyiˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ yaˇ miˇ ma oˇ yaˇ hu maˇ hu ve tehˆ tuˬ hk'e le le nyiˇ ehˍ ve nyiˇ hk'aˇ g'a taˆ la ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ tehˆ jaw leh le maˇ shiˍ le. Oˇ hk'e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ shawˉ meuˉ law k'o le a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ haˉ ca tehˆ nyi le. Shawˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ca tehˆ nyi leh oˇ hk'e te keu a mawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o le a naˍ โควิด chi kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a le maˇ k'e maˇ te toˇ ve lehˬ le a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ g'a ve chi lehˬ le daꞈ tuˬ ve teˇ hk'aˇ yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Caˇ tuˬ vuiˬ caˇ ve awˬ leuˉ law k'o hk'e maˇ kaoˇ toˇ cawˇ le maˇ ca guiˇ toˇ e cawˇ. Ngaˬ k'awꞈ nyi nyi laiˉ g'aˇ law k'o hk'e teˇ yehˬ teˇ yehˬ taˆ guiˇ leh hk'e ca guiˇ chehˇ ve meuˇ hk'aw chehˇ leh shu yehˬ ca guiˇ tzuhˬ ca dawˬ toˇ biˇ ca dawˬ toˇ chi kaꞈ cawˬ sheˍ law k'oˆ ma ngaˬ nyi ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te law k'o kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ moˍ te a leh awˬ moˍ hpoˆ leh tzuhˬ dawˬ ve law k'o hk'e chi teˇ hkui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. A yiˇ yuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด k'awꞈ tehˆ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ te kaꞈ lehˉ kaꞈ hpaw law mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e k'o a hk'e le tehˆ laˇ ve ceˇ le. 15 naˍ hti taˍ leh 30 naˍ hti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve shiˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ k'oˆ meuˍ ve oˇ ve awˬ hk'eun oˇ ve teˇ caꞈ law mehˍ le. Awˬ hk'eun oˇ ve rapid antigen test k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ caꞈ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ lehˉ kaꞈ tehˆ a leh tehˆ tuˬ ceˇ le. สำนักงานตลาดคำเที่ยง hpawˇ kaꞈ ceˇ le. สำนักงานตลาดคำเที่ยง ceˇ mehˍ le. คำเที่ยง law k'o chi kaꞈ nawˬ kaꞈ police g'uˇ suhˍ yoˬ le. Le hk'e k'o hk'e te leh le ตลาดสิริวัฒนา ceˇ nawˬ hui g'aw piˇ a. Hk'e te leh awˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e ลานจอดรถตลาดคำเที่ยง kaꞈ ceˇ mehˍ le. Kaˇ deh kuiˬ lo ceˇ le ตลาดคำเที่ยง kaˇ deh kuiˬ lo le. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o ตลาดสิริวัฒนา le ตลาดสิริวัฒนา k'o co ตลาดสิริ oˇ ve a ma k'oˆ le ตลาด oˇ ve กาดธานิน kaꞈ k'oˆ mehˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o กาดธานิน k'oˆ naˉ, co วค g'uˇ suhˍ le มหาวิทยาลัยราชภัฏ g'uˇ suhˍ lo le ตลาดสิริวัฒนา mehˆ k'o hk'e ตลาดธานิน Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e หน้าห้างเทสโก้โลตัสคำเที่ยง ceˇ mehˍ le. Cawˇ เทสโก้โลตัสคำเที่ยง teˇ hk'aˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve kaˇ deh kuiˬ teˇ hk'aˇ สวนสุขภาพบ้านเด่น ceˇ le. สวนสุขภาพบ้านเด่น law k'o nawˉ hawehˉ yoˬ mehˍ le. สำนักงานแขวงนครพิงค์ ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ ve แขวงนครพิงค์ law k'o hk'e coˇ awˬ lawn le. Caˇ hpeuꞈ le hk'e k'o chi เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, hkawꞈ kaꞈ hk'e hpaw leh yaꞈ nyi tehˆ piˇ k'ai chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi 30 nyi le. Ponˬ ve le. Chi yaꞈ nyi tehˆ piˇ chehˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ tehˆ tuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ saˉ taˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ le. Chi le yaꞈ nyi tehˆ piˇ k'ai-oˬ ve law le chi le. Hk'a dehꞈ maˇ nyi leh le mehˆ suhˍ maˇ daꞈ. Hk'e k'o, saˍ ca hkaˉ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le laiˉ g'aˇ hpu taˇ laˇ ve le. A ma awˬ lawn cawˬ le teˇ hkui ponˬ law teˇ hkui ponˬ law chi, le saˉ taˇ ponˬ law. Saˉ taˇ ponˬ law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ hkui awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve naˉ, a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ ve mehˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e te bvuhꞈ keu a ve le. Ngaˬ yaꞈ nyi Facebook hpawˇ hk'e te bvuhꞈ keu a ve yoˬ le. Laˇ huˍ po a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. A naˍ hk'oˆ ve tehˆ tuˬ ve chi teˇ pawˆ e ceh tiˉ tehˆ hpehꞈ ve le. Teˇ maˍ ve teˇ pawˆ e ceh tiˉ tehˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ na loꞈ la lo a teˇ hkui maˇ suhˍ leh, teˇ g'aˇ tehˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ k'o a teˇ hkui k'awꞈ pehˇ daꞈ k'ai la le. A naˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ ve a teˇ maˍ teˇ pawˆ ceh tiˉ tehˆ g'a ve le. Tehˆ peuˬ aˉ k'o g'a g'awˆ baˬ e ve le. Oˇ ve hk'e mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hawˇ mehˆ ceˇ mehˍ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ lo ca vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hk'aˬ hk'e te tehˆ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ suhˍ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e shu hto maˍ laˇ tuˬ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ คู่มือการใช้ k'oˆ ve le, yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Naˆ tsuhˇ hawˉ saiˍ k'ai law k'o hpe saꞈ teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ hawˉ paˍ k'ai le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, anˇ htaˇ a suhˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, โทรศัพท์ te laˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ nyi gaˬ laˇ ve hk'e kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ caꞈ piˇ maˇ g'a, teꞈ chiˉ pehˍ piˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi awˬ hk'e awˬ kaˍ lehˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve le. Chaw kaˬ lo Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˉ lawˉ teˇ moˍ le taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ ve le. 48 le, 48 le mawˇ, อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ meh chi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ le yawˇ. Mvuhˇ kaꞈ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ teˇ hpaˇ teˇ lawˬ, teˇ hinˉ teˇ ha le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve teˇ moˍ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ feu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ ma kaꞈ ceˇ hk'e te leh hk'aˆ yaˇ kaꞈ le, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ ma mvuhˇ kaꞈ chehˇ leh hk'e yawˇ shaw hpoˆ leh awˬ hk'e tanˇ feu laˇ lawˬ le. Chi awˬ hk'e hpu taˇ awˉ lawˉ teˇ deˬ g'a ve le. Nyiˇ deˬ teˇ deˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi North Carolina hpawˇ chehˇ ve le awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ yawˇ, ngaˬ hui chaw yoˬ le. Yawˇ awˬ meh hk'e na miˆ oˬ naˍ meh ve le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hk'e yawˇ kaꞈ shehˆ lawˬ baꞈ feu laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ awˬ meh na miˆ caˍ hpu meh ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e shehˆ moˍ teˇ moˍ le, shehˆ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e hui naˬ hkuˬ hk'aˇ awˬ le, meh naˬ hkuˬ hpawˇ, meh naˬ hkuˬ hpawˇ chehˇ ve lawˇ cawˇ hk'aˆ ceˇ mehˍ le. Lawˇ cawˇ hk'aˆ awˬ chehˇ ve awˬ meh a ma k'oˆ naˉ, lawˇ cawˇ hk'aˆ awˬ chehˇ ve le. Yawˇ hui chi ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui a naˬ โควิด laˬ leh le teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ piˇ gaˇ ve ceˇ. Lawˇ cawˇ hk'aˆ le ngaˬ hui ไทยริน เขต shehˆ yoˬ le. เขต shehˆ yoˬ le. ไทยริน เขต shehˆ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ moˍ ceˇ mehˍ le yoˬ. Hk'e k'o awˬ meh kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ paw leh feu laˇ ve lawˬ le ngaˬ g'aw laˇ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ viˉ paˍ caˍ sawˉ 270 baꞈ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma ehˉ saˍ le 260 ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le awˬ viˉ ma na bon le, na bon le 300 baꞈ ceˇ. Leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o na bon nyiˇ ceˇ le, na bon kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, 200 baꞈ le. Hk'e te leh ehˉ hkaˇ kaꞈ 140 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, a pi, a pi kaꞈ teˇ g'aˇ le, a pi, A pi na mawꞈ meh ve ceˇ le 60 baˬ le hk'e te leh, awˬ viˉ ma yawˇ yaˇ siˆ e meh ve ceˇ le yawˇ na ri meh ve le naˉ le awˬ meh tehꞈ tehꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ yaˇ awˬ e kuˬ k'o, yaˇ siˆ e k'oˆ ve ceˇ yawˇ kaꞈ 1000 baˬ taˇ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o hk'aˬ ma naˉ saꞈ ca hkaˉ bawˬ 3110 baˬ yoˬ. 3310 baˬ le meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve lawˇ cawˇ hk'aˆ k'oˆ ve le. Lawˇ cawˇ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ le chi hk'e ngaˬ hk'e hui naˬ hkuˬ te keu a law le lawˬ hkawˇ yoˬ le ngaˬ lawˇ cawˇ hk'aˆ meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve le. Lawˇ cawˇ hk'aˆ le meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ nawˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ feu laˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le 200 baˬ k'awꞈ feu laˇ ve le. Awˬ nyi ma, awˬ nyi ma na bu ceˇ na bu meh ve le yawˇ kuˉ hteˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ yawˇ kaꞈ a naˬ hkuˬ ve hpehꞈ leh yawˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ pon le yawˇ kaꞈ 200 baˬ taˇ feu laˇ ve le. Na bu meh ve ceˇ na bu le na bu le. Pawˇ daꞈ nyi loˬ le hk'aˬ hk'e maˇ g'a-oˬ le naˍ le. Hk'e k'o chi awˬ taˇ laˇ ve naˉ le hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hteuˉ te leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh le, g'aˇ va kuiˬ maˇ mawˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caˇ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le teˇ hkui awˬ hpu hk'aˬ nyiˇ baˬ g'a-oˬ le hk'a peu-eˬ. 8710 baˬ g'a-oˬ law le hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ le chi miˉ hteˆ maˇ k'oˆ ngaˇ shaˍ bawˆ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ vuiˬ leh feu laˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ teˇ hkui caˬ hk'a law k'o, vuiˇ kuiˬ awˬ lawn k'o ไปรษณีย์ soˍ ve law k'o le เคอรี่ soˍ k'o soˍ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve law le yawˇ hehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o le ngaˬ dawˇ ve chi miˉ hteˆ le caˇ tuˬ yoˬ le chi kaꞈ chi miˉ hteˆ ngaˇ shaˍ bawˆ. Caˬ hk'a aˬ mawˬ caˇ tuˬ aˉ cawˬ hk'e te-o. Chi miˉ hteˆ caˇ ve le chi miˉ hteˆ le maˇ heˆ kaꞈ, caˬ hk'a vuiˬ caˇ tuˬ ve hpu ehˉ awˬ hk'aw keu feu piˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'aw keu k'o a mehˇ laˇ. Maˇ mehˇ maˇ mehˇ teˇ hkui le oˇ hk'aw keu feu piˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Caˬ hk'a vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon law k'o le. Hk'e k'o nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve teˇ baˬ teˇ sha taˇ le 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 hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ma awˬ maˇ cawˬ puiˉ leh le awˬ kaˬ lehˉ chehˇ a leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpu cawˬ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ bon te kuiˬ ca maˇ g'a ve cawˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le cuˬ tcuhˉ laˇ ve le ngaˬ hui ma awˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi a nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh awˬ hk'e, caˉ leh awˬ hk'e, shu htaꞈ k'awꞈ ga k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a shaꞈ caˉ ve tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ k'oˆ, htaiˇ hkawˇ k'o hk'e ngaˬ ต่อชีวิต k'oˆ ve le, ต่อชีวิต ลาหู่ จากลาหู่ แด่ลาหู่ te ve le hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ hkawˇ law k'o hk'e, a shaꞈ caˉ ve le, a shaꞈ caˉ ve, a shaꞈ caˉ ve le, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ te ve le. Oˇ hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e, htuˉ te meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ a law k'o hk'e, chiˇ taˇ te laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui loˍ jaˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ k'oˆ laˇ ve, hk'e k'o chaw pawˆ pawˆ sa taˇ kaˇ laˇ ve le, naˍ paw hk'aw โทรศัพท์ te laˇ ve maˇ k'oˆ, Messenger te laˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htuˉ te le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, nawˬ hui yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ mehˍ le, yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ hkui piˇ laˇ tuˬ cawˬ le, a suhˉ htaˇ maˇ cawˬ heꞈ ve le. Taˇ vaˇ le te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le, taˇ vaˇ te leh awˬ hk'e yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw, ngaˬ ve te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw, ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ k'o hk'e chi ve เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a mehˍ le, หมายเลขโทรศัพท์ naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, สมชาย meh ve teˇ g'aˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a k'oˆ laˇ ve peuˬ laˇ htaˇ teˇ nyi nyi ngaˬ geh awˬ te laˬ leh, yawˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ สมชาย nawˬ g'a kaˇ g'a na chehˇ ve law k'o le ceˇ haiˇ hpawˇ ngaˬ geh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ga daꞈ tuˬ ve hpu diˍ ehˉ gaˬ la oˬ le, htuˉ ti jaˇ k'oˆ leh yawˇ laiˉ nyi ngaˬ geh awˬ te laˬ leh lawˬ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ hpu shaw maˇ g'a heꞈ teˇ hkui lo a nyi sheˍ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon hk'e chi ma ma taˇ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ dawˇ law k'o hk'e teˇ g'aˇ ve a ciˉ ciˉ hk'e yaꞈ hk'aˇ maˇ chaweh awˬ pon le, maˇ chaweh chaw awˬ pon naˉ. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui nyi a leh awˬ hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Hk'e k'o, taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh g'a ve chaw le, caˬ hk'a vuiˬ caˇ k'oˆ laˇ k'o le teˇ pawˆ teˇ g'awˬ chi miˉ hteˇ maˇ k'oˆ caˇ tuˬ awˬ hk'aw vuiˬ keu leh le hkeu liˇ hpawˇ te leh suˍ piˇ a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, caˬ hk'a vuiˬ tuˬ hpu kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ keu piˇ a kaꞈ hpehꞈ aw le. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'e, ngaˬ dawˇ k'o hk'e teˇ g'aˇ tiˉ chi ma ma hk'e te maˇ hpehꞈ le. Caˬ hk'a k'o caˬ hk'a le, ma maˆ k'oˆ law k'o ma maˆ oˇ hk'e te taˇ piˇ chaweh maˇ law k'o hk'e, caˬ hk'a kaꞈ heuˆ a chi kaꞈ heuˆ a k'oˆ laˇ k'o le, limit g'a cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ ve htaꞈ hk'e ga piˇ ve tawˇ pa law k'o, nyiˇ lawˬ k'o nyiˇ lawˬ k'oˆ leh le, oˇ hk'e te leh hk'e oˇ hk'e g'a te piˇ hehˉ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e นักสังคมสงเคราะห์ mehˆ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e Hk'e k'o le teˇ g'aˇ ve a ciˉ nyi leh pehˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon le hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kuˉ htiˆ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve k'awꞈ la gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui nawˬ hui kaˇ nawˬ hui ca mawˇ k'awꞈ la maˇ heˆ k'o le loꞈ meh maˇ k'oˆ caꞈ poˬ teˇ hpaˍ law k'o, laiˉ caˆ le, laiˉ บริษัท le kaˇ loꞈ meh teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ ca nyi le kaˇ mawˇ k'awꞈ la ve maˇ heˆ k'o haˍ law mehˍ le. Chi teˇ hkui le yaꞈ hk'aˇ naˍ ve chaw law k'o 1330 le, 1330 k'oˆ ve หมายเลขโทรศัพท์ สปสช le สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te k'ai sheˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai law k'o hk'e yawˇ hui awˬ hk'aˇ ca leh nawˬ hui htaꞈ feu hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Naˍ ve chaw naˉ le oˇ ve k'o le, naˍ ve chaw k'oˆ chehˇ mehˍ le. Naˍ ve chaw k'oˆ ve mehˍ le. Naˍ ve chaw maˇ naˍ jaˇ heˆ ve teˇ moˍ a ceˇ, naˍ jaˇ ve law k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la tcuh laˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ nehˉ awˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ปักหมุด laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o htuˉ ti ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ huiˉ ma ve Messenger awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ le เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ Messenger awˬ hk'aw lo le, liꞈ bvuhꞈ leh le dawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e te leh awˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti le, leh awˬ เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ hui nyi leh loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o le, mawˇ teˇ hpaˍ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Chi Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le k'oˆ laˇ ve le chi hk'e maˇ g'a oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto tcuh laˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi htaꞈ yonˍ g'a leh awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ yonˍ g'a leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ lehˉ te leh awˬ hk'e taˇ feu tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ leh kaꞈ le, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh, caˇ leh ga piˇ le, nyi aꞈ shaˉ piˇ, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ bon te ve chaw law k'o hk'e awˬ bon g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ law k'o hk'e, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh le, โครงการ chi teˇ maˬ ehˉ taˍ kawˍ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ bon te gaˇ ve chaw law k'o le, chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี le, ปักหมุด laˇ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo oˇ keu a laˇ leh le, oˇ keu a laˇ leh Messenger hpawˇ le, a ciˉ hto a laˇ le, aˬ teˇ hkui a shu a shu ve maˇ shiˍ laˇ le. Hpu oˇ a laˇ awˬ lawn k'o awˬ bon te leh awˬ hk'e le, โทรศัพท์ a ciˉ te a laˇ sheˍ le. Yawˇ ve เบอร์ 0910699998 le. Oˇ ve a maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ ve เบอร์ 0892656972 le. Chi ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ beuꞈ, chi teˇ beuꞈ, chi ve teˇ beuꞈ cawˬ ve, chi ngaˬ โทรศัพท์ hk'a te maˇ g'a law k'o chaw beuꞈ chi ve beuꞈ maˇ suhˍ ve a. Cawˬ nyi chaw hk'aw cawˬ ve nyiˇ nyi hpehꞈ ve law. Nyiˇ nyi, nyiˇ nyi beuꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ maˬ tcuhˉ te shaˍ hehˉ le. Ngaˬ ve chi โทรศัพท์ shu te loꞈ la k'o, saiˍ mehˆ vaˇ teˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ kaꞈ le. โทรศัพท์ chi teˇ maˬ hk'e k'o chi ve te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve le. Le teˇ hkui nuˇ ha yaw k'ai. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'o oˇ hpfuhˆ nyi chehˇ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ mehˍ le. Message le, ข้อความ ส่ง laˇ ve comment teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ k'aw lawˉ nyi k'ai mehˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o awˬ hk'e, อ้อมใจ Channel le oˇ ve kaꞈ, kaꞈ tuˇ hehˆ uˉ k'oˍ ha feu laˇ law le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. Uˉ aˉ chaˇ le ngaˬ viˉ paˍ le caꞈ uˉ American Minnesota chehˇ ve kaꞈ, Good morning, beautiful day ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Good morning ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui jehˇ k'o good evening mehˍ le awˬ viˉ paˍ-oˬ le. Approaching Menindee kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e law na chehˇ ve yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Chi awˬ meh maˇ k'oˆ a law le. Ngaˬ dawˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. Chi hk'aˇ awˬ meh maˇ tawˆ law le. A yaꞈ oˉ mobile kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ taˍ law mehˍ le. Na chehˇ ve ceˇ, ฟังอยู่นะ ceˇ le. น้องดาหน้าบึ้ง kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. A yinˉ sehˉ liˇ le, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. JDF le, GXD le, ขอบคุณครับ ผม คนหัวแม่คำครับ ceˇ le. Yawˇ hk'e A nawˉ le หัวแม่คำ chehˇ ceˇ mehˍ le, JDF le, ดายิละ จะแสง le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ le, Max Max สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ดายิละ suhˉ ve awˬ ha feu laˇ ve le, TTTT le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve lawˬ, Ehˍ cawˬ caꞈ paˍ ceˇ le. A kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ lawˬ, JC Mobile yaꞈ puiˉ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. EC Cap kaꞈ laꞈ sheh htaˇ laˇ lawˬ le, MI MR kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha le, ตำบลแม่นาวา มีโควิดไหม mehˍ ehˉ maˇ k'oˆ a mawˬ le, hk'e kaꞈ ตำบลห้วยหลวง laˇ ma le oˇ teˇ hk'aˇ suh kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ hk'a leh ปลอดภัย piˇ tehꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ kuiˬ a mawˬ le. Devo da kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ, นิชา สุภวัฒน์ สันติชน k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ, cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, แม่อาย มีโควิดกี่คน maˇ k'oˆ a mawˬ le. Na chehˇ ve mehˍ, g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, chi MI MR le. นพดล k'oˆ leh คืนนี้ยอดสุ ห้วยขี้เหล็กใหม่ บอกว่าไม่มีข้าวโพดให้กินเล่นเลย ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e te leh hk'e แม่อรยา k'oˆ leh ข่าวตอนนี้ใช่ไหมคะ Chi teˇ hkui ve hk'aoˍ yoˬ mehˍ le, ngaˬ nyi a tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi hk'e chi teˇ hkui ve hk'aoˍ le, sa taˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve mehˍ le, anˇ htaˇ ve maˇ heˆ a le. Hk'e k'o hk'e นพดล le k'oˆ leh hk'e พ่อแม่ผู้ช่วยเกตห้วยขี้เหล็กใหม่ฟังทุกคืนเลย ceˇ mehˍ le. Hk'e hkiˬ leˆ chaw teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ e maˇ moˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le nawˬ e le. Ngaˬ e hk'awꞈ k'aˇ leh naˍ, yaꞈ puiˉ maˇ mawˬ le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mawˬ le. Awˬ g'aˇ paˍ laˇ. Awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mawˬ le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mawˬ le. Facebook hpawˇ comment loꞈ la taˍ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. สวัสดีค่ะ viˉ paˍ pawˇ chehˇ a ve ceˇ le. Na g'uiˬ caˬ hpui k'oˆ leh le, peuˬ aˉ leh, Viˉ laˬ la, Viˉ laˬ Laˇ huˍ paˍ le. Hk'e k'oˆ a le, ฟังอยู่ทุกคืนครับ ceˇ le. Le, hk'e te leh นางพอใจ มานา k'oˆ leh, Hello. Eˬ, Hoˉ. Aˬ, eˬ. Nawˬ eˬ, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ ce le. Aˬ, eˬ, หมายเลขบัญชี feu laˇ mehˍ chi ve hk'aw keu laˇ. Yoˬ, yoˬ, cuˇ nawˬ mawˬ laˇ. Chi teˇ hkui เบอร์โทรศัพท์ k'awꞈ te a ve. Oˇ ve หมายเลขบัญชี 2211 cuˇ te keu mawˬ yoˬ, cuˇ hk'aw cawˬ ve. กรุงศรี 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 yoˬ, กรุงศรี กรุงศรี Maˇ heˆ mehˍ mehˍ, กรุงศรี k'oˆ ce law. กรุงศรี Eˬ, hk'e te leh nawˬ oˇ ve a ciˉ, oˇ ve hpu suhˍ keu sheˍ k'o awˬ hk'e, nawˬ oˇ ve a ciˉ te keu laˇ mehˍ, ใบเสร็จ teˇ hpaˍ suhˍ lo message lo k'awꞈ suhˍ keu laˇ mehˍ. Nawˬ Facebook a maˇ meh le naˍ, Facebook. Facebook liꞈ Facebook yehˇ chehˇ ve a. Na dai laˇ-oˬ. Htaiˇ bvuhꞈ laˇ, Laˇ huˍ ve bvuhꞈ ve laˇ. Na dai laˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ taˇ laˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ oˇ lo laˇ law nawˬ pa. Oˇ ve hpeꞈ hk'awꞈ nyi nyi le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ te loꞈ la-oˬ le. A lo. Teˇ pehˍ maˇ heˆ te tawˆ e ve k'o ngaˬ. Awˬ hk'e le hk'e k'o teˇ haˉ le le Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ awˬ viˉ ma na miˇ Laˇ huˍ le. Nawˬ oˇ hpeꞈ hk'aw teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la-oˬ law le hpeꞈ hk'aw le. Le hpeꞈ hk'aw le. Hk'e k'o, yaˇ heh caꞈ uiˍ k'oˆ leh la pa hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. La pa hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. La pa hpawˇ le, hk'e te leh le, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ aˬ laˇ k'o สวัสดีครับ ดีเจ ceˇ, ขอพระเจ้าอวยพร ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon naꞈ laˇ ve kaꞈ le. เจ็บแล้วทนเป็นคนที่รักเธอ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, nawˬ cuˇ nyi cuˇ nyi naˆ hk'aw pa htoꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le, hk'aˬ hk'e te naˍ le, Facebook, YouTube hpawˇ le teˇ hk'e heꞈ le, awˬ hk'e g'a le. Chi yawˇ oˇ ve hpu keu a laˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ te uiˍ la loꞈ la law chehˇ awˬ hk'e. Aˬ, maˇ meh le naˍ. Luˇ miˬ le, ngaˬ hui Luˇ miˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ uiˍ loꞈ la law mehˍ le. Nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, nawˉ hkiˉ sheh lehˉ hk'aˇ awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ lawˬ baꞈ k'awꞈ uiˍ keu laˇ law le, ngaˇ lawˬ baꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Loꞈ la oˬ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ leh a sheh g'a ve, พะเยา chaw kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le, ชาติชัย ปอขุน meh ve teˇ g'aˇ le. มีสิทธิ์แค่คิดถึง k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ le, สวัสดีค่ะ le. Naˆ uiˍ caˬ hpuiˇ k'oˆ leh Viˉ paˍ paoˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Le, นางพอใจ k'oˆ leh หูจักค่ะ Aˬ, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ พอใจ mehˍ k'oˆ leh le, hpawnˬ maˇ heˆ law, หูจักค่ะ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le, หูจักค่ะ hk'aˆ chaw le. Teˇ pawˆ k'awꞈ laˇ shaiˍ, โอเค Le, วันดีนอก chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, mehˆ liˆ ta liˆ saˍ k'oˆ leh le. Miˬ cheu pi a chehˇ k'oˆ leh na sha jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh, shu chaw g'a caˇ chehˇ aw laˇ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ le. Na miˇ Laˇ huˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ ca awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ awˬ g'euˆ k'oˆ ve le, haꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ a ve, daꞈ jaˇ ve sa taˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, haꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ a ve law le. Haꞈ awˬ g'euˆ ceˇ le. A lo ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ ve kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ te leh g'aw piˇ law le nawˬ chi jaˇ law. มานาสตาวี k'oˆ leh le, กำลังรับชมอยู่ครับพี่น้อง ceˇ, สวัสดีค่ะ le. ธนาคาร ma le ceˇ, ธนาคารกรุงศรี yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ ca Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ceh teˇ pawˆ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ piˇ ve yaˇ chaw shehˆ pawˆ mawˇ taˇ k'oˍ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ le haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e le teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le teˇ peuˬ haꞈ piˇ a. Hello. Eˬ, kaˇ oˬ laˇ. Hello. Eˬ, kaˇ oˬ laˇ. Yoˬ, ngaˬ naˆ hkaˇ bon yoˬ. Aˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ le a maˇ mehˆ le. Oˬ, dawˇ puˍ muˍ chaw laˇ e. Nawˬ ngaˬ หมายเลขบัญชี suhˍ laˇ. Yoˬ, yoˬ, cawˇ ve. Yoˬ, 2211331674 ธนาคารกรุงศรี mehˍ. Eˬ, chi ve yoˬ. Ngaˬ maˇ mehˆ le naˍ nawˬ. Hk'aˬ hk'e naˉ maˇ le laˇ oˬ. Caˬ ngaˆ. Aˬ, Laˇ huˍ liꞈ te laˇ, Htaiˇ liꞈ laˇ. Aˬ, maˇ le laˇ oˬ. Maˇ a maˇ law e le le, oˇ shawˉ k'o nawˬ oˇ peuˬ aˉ k'o สลิป kaꞈ teˇ peuˬ feu laˇ mehˍ. Eˬ, สลิป kaꞈ teˇ peuˬ feu laˇ shawˉ. Eˬ, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ e. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ la le, awˬ bon jaˇ le k'oˆ piˇ a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ maˇ jaˇ law le, shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ law le. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e te post piˇ a le. Hello. Nawˬ oˇ ve hk'aw na chehˇ a ve teˇ peuˬ hoˉ a heˍ le. Hk'aw na chehˇ a ve teˇ peuˬ hoˉ a sheˍ mehˍ le. Eˬ. Eˬ. Yawˇ tiˉ Laˇ hu meh ve hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi lawˬ, yawˇ meh ve naˉ. Na miˇ bon meh ve ceˇ hk'e te leh, ngaˬ chaw na miˇ bon yawˇ k'oˆ ve, maˇ paˍ kaꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma, nawˬ awˬ meh maˇ k'oˆ a laˇ k'o, awˬ meh g'a k'oˆ laˇ. Yaꞈ puiˉ hk'e le ngaˬ na ve awˬ meh hk'a dehꞈ g'a k'oˆ laˇ-oˬ, saˍ liˇ feu a maˇ heˆ k'o, maˇ jaˇ leh maˇ mawˬ e kaꞈ cawˬ la ve k'oˆ ma. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ oˇ ve yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon laˇ. Yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon maˇ heˆ oˇ ve, chi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hawˉ ga piˇ a k'oˆ leh awˬ feu laˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ htaˇ feu laˇ ve le. A suhˉ teˇ shiˉ k'o haˍ yaˇ oˇ ve yoˬ hehˉ, yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon yoˬ hehˉ a. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ shaˍ meuˇ chehˇ ve le. A maˇ meh a le naˍ, yawˇ Facebook ngaˬ k'awꞈ chehˇ a nyi a teˇ hkui. Ngaˬ chaw nyiˇ lehˬ keu k'oˆ ma, ngaˬ lehˬ keu k'oˆ ma, a tiˉ k'oˆ lo a tiˉ Laˇ huˍ k'oˆ ve. Awˬ, a tiˉ Laˇ huˍ, awˬ, oˇ ve awˬ viˉ ma hkaˍ yaˇ hui kaꞈ k'oˆ a mawˬ ve, oˇ ve awˬ feu piˇ oˬ ve, oˇ ve yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ nawˉ miˇ k'oˆ ve, nawˉ miˇ oˇ ve awˬ hk'e oˇ ve, a ma k'oˆ le. Nawˬ awˬ meh maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e k'ai ve yoˬ. Maˇ heˆ, awˬ g'aˇ awˬ ve g'aˇ awˬ ve g'aˇ awˬ ve mehˬ k'oˆ piˇ awˬ bon te leh. Hkaˍ ma le yawˇ teˇ g'aˇ ngaˇ ha leh nyiˇ ha. Yoˬ yoˬ, g'aˇ awˬ ve awˬ ve awˬ viˉ ma aˉ tiˍ aˉ hkaˍ k'oˆ ve, oˇ nawˬ feu laˇ mawˬ ve, oˇ ve yaˇ miˇ ehˉ a piˇ awˬ ve, oˇ ve awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'e oˇ ve yaˇ miˇ ehˉ le. Oˇ naˍ leh suhˉ yoˬ zaˍ ve oˇ ve a ga piˇ yaˇ miˇ ehˉ, yawˇ awˬ hk'e hpiˇ kaˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e le k'awˍ peˍ kaꞈ htaw pawˍ leh k'ehˬ pfuhˇ kaꞈ htaw pawˍ leh awˬ naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve le. Oˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'e a suhˉ teˇ suhˉ peuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e cawˬ ciˇ mehˍ chehˇ ve a ga piˇ oˬ ve mehˍ le oˇ ve teˇ moˍ a. A moˍ hk'awꞈ nawˉ nawˬ yawˇ video kaꞈ ciˉ k'awꞈ htawꞈ feu laˇ piˇ le oˇ ve ga piˇ a ve le. Le. Nawˬ chi Facebook hpawˇ g'a hoˆ a mehˍ le chi ve htaꞈ k'o naˬ oˇ te maˇ na cehˬ ve le. Ok, ok, awˬ g'aˇ awˬ ve a teˇ hkui ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, awˬ viˉ ma aˉ tiˍ le aˉ tiˍ le. Ok, awˬ bon jaˇ. Ok le, teˇ g'aˇ poˬ k'ai le a suhˉ teˇ suhˉ k'o yaˇ miˇ ehˉ le suhˉ yoˬ zaˍ ve oˇ ve a haꞈ k'aˉ le oˇ ve a taˇ piˇ awˬ le oˇ ve kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chehˇ a kaꞈ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le. Teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ a sheˍ ve le yawˇ yaˇ. Heˍ le hk'aˬ hk'e hkehˇ la awˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ yaˇ chi awˬ hk'e hpiˇ ka te leh pa haˉ ciˉ cawˬ law ma le. Hk'e k'o awˬ hk'e รายงาน maˇ k'awꞈ te laˇ mawˬ hpu taˇ piˇ a leh. Teˇ hkui nawˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ รายงาน ciˉ te laˇ k'oˆ piˇ le yawˇ a le. Le awˬ bon jaˇ le. สุรชัย ลีจา k'oˆ leh meh aiˉ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ le ceˇ a naˍ โควิด le oˇ hk'e maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Maˇ ceh a laˇ mawˬ le chi teˇ hkui awˬ hk'e cluster le. Maˇ maˇ kuiˬ ve a oˇ hk'e ve a k'oˆ laˇ suhˉ htaˇ law k'o hk'e meh aiˉ hpawˇ ve kaꞈ nawˬ a ma k'oˆ le iˉ suhˍ hko chehˇ ve oˇ hk'e ve le teˇ hpaˍ. Oˇ ve ceh a suhˉ teˇ nyiˇ suhˉ gaˬ le oˇ ve k'oˆ laˇ ve a le. Caˬ bon suhˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Maiˉ uiˍ g'aˇ shiˍ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Caˬ nyuˇ caˬ uˉ le saˍ laꞈ hkawˇ, saˍ laꞈ-oˬ, hk'aw hk'oˆ laˬ lehˬ, hk'aw hk'oˆ chaw kaꞈ faˍ jaˇ ceˇ mehˍ le a naˍ lehˬ le le. Laˇ huˍ ma k'oˆ leh teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shu e, hk'aw hk'oˆ laˬ leh faˆ ca laꞈ a naˍ kawˆ k'o ceˇ. Hk'aw hk'oˆ laˬ leh faˆ ca bawˆ laꞈ k'oˆ gaˇ ve le a naˍ kawˆ k'o, laˬ maˇ gaˬ ve le. Ngaˬ hui k'awꞈ taˆ la kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ kawˆ ve le. Awˬ viˉ ma na uiˍ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ gaˇ ve ceˇ le. Nawˬ ma le ba chi ciˉ feu piˇ a leh laiˉ g'aˇ chehˇ loꞈ la law le. บ้านป่าตอง hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ kaˇ yaꞈ k'aw liˇ jaˇ leh ceˇ le. ประพันธ์ สายชน k'oˆ leh le, awˬ pa taw g'a caˇ daꞈ ve le kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpawˇ law k'o le. Mary เจได k'oˆ leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Le laiˉ g'aˇ te loꞈ la law le. Teˇ haˉ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Teˇ haˉ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Caˬ hk'aˇ caˬ htawˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma nawˬ huˉ nehˬ naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ law ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ uiˍ na na meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีค่ะ ceˇ น้องวิตาและพี่ชัย le awˬ bon uiˍ jaˇ le. อาจารย์คะ Iˉ daˇ cawˇ hk'oˆ mawˇ hk'e k'oˆ le naˍ, hk'e le naˍ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh g'aw laˇ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, na daꞈ meh ve teˇ g'aˇ le. จังหวัด ฝนตกมากเลยครับ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le naˍ, Yiˇ suꞈ ta law k'oˆ leh le, Luˉ kaꞈ caꞈ bon k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, piˇ to chehˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˬ leh Haˍleˍluˆyaˍ kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ le, สวัสดีค่ะ le. Na mvuhˇ Laˇ gu k'oˆ leh ลำบากมาก ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ baˬ maˇ cawˬ leh รัฐบาล ga laˬ ve kaꞈ cehˇ kaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, caˇ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Htuˉ te mui jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui le, pehˬ caˇ pehˬ lehꞈ tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, shaw hpoˆ chehˇ ve le hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ yoˬ le teˇ caˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yoˬ, nawˬ hui htaꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ve Facebook maˇ heˆ k'o ngaˬ ve Facebook le, maˇ heˆ law k'o hk'e โทรศัพท์ te laˇ sheˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ Facebook hpawˇ law k'o chaw awˬ meunˍ g'aˇ cawˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ maˬ teˇ maˬ cheˆ ca ข้อความ cheˆ laˇ maˇ g'a le. Awˬ bon te leh โทรศัพท์ a ciˉ te keu laˇ le. Hk'e k'awꞈ te haˉ le le Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. โทรศัพท์ chi shu te loꞈ la hpehꞈ k'oˆ ngaˬ mawˇ chi teˇ hkui teˇ hkui suh ve k'oˆ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ e ve, ngaˬ k'awꞈ hto piˇ, yawˇ lehˉ pawˆ te loꞈ la ve, te maˇ g'a ve chuˆ tawˆ e ve le. OK, hello. Hoi. Kaˇ mehˍ. Oˬ, nawˬ maˇ mehˇ le naˍ. Naˍ suhˉ bon laˇ oˬ. Nawˇ hkiˇ oˇ ceˇ haiˬ ve le, bon loꞈ ve le. Nawˬ หมายเลขบัญชี suhˍ le. Yoˬ yoˬ, chi ve nawˬ oˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ สลิป a ciˉ feu laˇ mehˍ, maˇ heˆ k'o aˬ teˇ hkui laiˉ g'aˇ feu laˇ k'o fuiˍ maˇ g'a la le, awˬ meh g'awˇ cawˇ leh le. Aˬ teˇ hkui maˇ paˍ kaꞈ laˇ mawˬ k'oˆ la le, ce yaˇ la le hk'e k'o, awˬ bon te leh feu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o สลิป kaꞈ a ciˉ feu laˇ le, ngaˬ kaꞈ caˇ laˇ g'a g'awˇ teh a cawˇ leh le. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yoˬ le, กรุงศรีอยุธยา laˇ nawˬ ve ธนาคาร กรุงศรี ceh le, กรุงศรีอยุธยา mehˆ กรุงศรี ceh mehˍ le. ธนาคารกรุงศรี ceh law, ngaˬ kaꞈ อยุธยา dawˇ ve. ธนาคารกรุงศรี ceh k'oˆ law le. OK, awˬ bon jaˇ e. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la chehˇ le. Na e le, na e, na e, oˇ ve ธนาคารกรุงศรี law mehˍ le, ธนาคารกรุงศรีอยุธยา maˇ heˆ law le. อยุธยา maˇ k'awꞈ nawˬ oˇ ve หมายเลข keu piˇ nyi le, หมายเลข 221133167 chi ve a te a k'o hk'e yawˇ ธนาคารกรุงศรี te piˇ k'o tawˆ la ve le. K'o, sehˉ daꞈ meh ve kaꞈ law nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Yaˇ uiˍ na na kaꞈ le, saˉ maˬ hkehˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ ma taˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ yaˇ tanˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yaˇ awˬ pon le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh hk'e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ga taˇ piˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e laiˉ moˍ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi hk'e teˇ maˬ naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve chaw awˬ pon, nyiˇ maˬ yawˇ hui teꞈ chiˉ baꞈ maˇ cawˬ leh kanˉ ca ga caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, laˇ htaˇ baˇ kaꞈ maˇ ga leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o baꞈ cawˬ a kaꞈ leh awˬ hk'e chaw yaˇ maˇ jaˇ leh awˬ hk'e laˇ htaˇ baˇ ga laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve naˉ, maˇ cawˬ ve oˇ hk'e teˇ moˍ k'o le. Hk'e k'o caˇ daꞈ loꞈ la le tuꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ le mui jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw kaꞈ caˇ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve le. Hk'e te leh le taˇ laˇ gaˇ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ mui jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ gaˇ kaꞈ taˇ loꞈ la hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma chi awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a leh cuˬ tcuhˉ leh nawˬ hui ve awˬ bon le, chaw paˆ oˇ paˆ k'e gaˬ tuˬ awˬ pon le ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mui jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le caˇ daꞈ loꞈ la le yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le htuˉ te ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o hpu chi teˇ diˬ yuˬ leh ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le. Chi teˇ pawˆ hk'e Laˇ huˍ yaˇ k'o lawˉ ga mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ k'o k'o Laˇ huˍ yaˇ ga piˇ ve le. บัญชี awˬ meh yawˇ สมเด็จ meh a ve le สมเด็จ พรนิมิตสกุล le yawˇ le le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve le, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. A ma cawˬ heꞈ le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon. Lawˇ heꞈ nawˬ chi โทรศัพท์ teˇ pawˆ k'awꞈ law haꞈ piˇ sheˍ le, cawˬ te laˬ ve aꞈ. Eˬ le โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ loꞈ la leh ve pa taw leh le, hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ te awˬ te loꞈ ga la gaˇ law k'o awˬ hk'e nawˬ chi ve chi teˇ peuˬ teˇ keu teˇ pawˆ k'awꞈ chi teˇ beuˬ te cawˬ le. Maˇ chi โทรศัพท์ te maˇ g'a law, maˇ cawˬ ve. Yawˇ ngaˬ kaꞈ le โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve le. Eˬ le, yaꞈ puiˉ le teˇ hkui hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ สาย k'awꞈ laˇ shaˍ le nyiˇ สาย le te loꞈ la laˇ le. Haˉ te loꞈ la mehˍ le 091 069 9998. Chi ve le yaꞈ puiˉ leh hk'e tawˇ maˇ g'a yaw le, teˇ ceuˬ ceuˬ tawˇ paoˉ gaˇ ve faꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o awˬ hk'e le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, na uiˍ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le feu laˇ awˬ lawn le. Teˇ pawˆ lehˬ na uiˍ le na e teˇ g'aˇ ve kaꞈ feu laˇ awˬ lawn mehˍ le. ข้าวผัดปู k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, a ciˉ maˍ le pa chi a ciˉ feu laˇ ce le ข้าวผัดปู k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˇ loꞈ la chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le โทรศัพท์ nyiˇ สาย awˬ leh meuˇ haꞈ haꞈ le nyiˇ สาย le. Teˇ hkui hk'a dehꞈ hpaw a ve naˇ le. เบอร์โทร paˍ mvuh a teˇ kaꞈ k'awꞈ leuˉ a law le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le a lo. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a chi kaꞈ le. 091 069 9998 le. Paˍ mvuh a laˇ haꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui 221 1331674 le chi ve หมายเลขบัญชี yoˬ mehˍ le, ธนาคารกรุงศรี le chi teˇ hkui กรุงศรี Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, teˇ yanˇ le le gu baˬ ve le k'awˇ ehˍ te a ve le, chi ve a haꞈ tuˬ le. ชื่อนามสกุล จะไหมจะแด เราฟังทุกวันเลยค่ะ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaˇ juˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. นารีแพรว le สวัสดีค่ะ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le สวัสดีค่ะ le. Na ceˬ paw, paw hoˍ le paw hoˍ kaꞈ laꞈ nyi ma suhˍ haꞈ ehˉ feu laˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la le haꞈ yoˬ le. Hello. Ngaˬ geh te loꞈ la k'oˆ ve nawˬ ve awˬ ngaˬ ve awˬ hkawˇ teˇ peuˬ hoˆ a laˇ heˍ le maˇ heˆ k'o nyiˇ hkawˇ k'ai ve. Eˬ, te loꞈ la k'oˆ ve awˬ ngaˬ ve awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve teˇ peuˬ hoˆ a heˍ. Facebook, Facebook. K'awꞈ tawˆ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui โทรศัพท์ te a laˇ k'o awˬ hk'e Facebook hkawˇ na maˇ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ hoˆ law k'o teˇ kaꞈ g'a k'ai leh hk'e g'a te ve mehˍ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hk'aˬ tawˆ la ve le oˇ hk'e k'o. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ข้าวผัดปู kaꞈ oˇ lawˇ law mehˍ le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo 200 บาท le, 200 บาท oˇ lawˇ law mehˍ le. A chi teˇ hkui na heh, na eh, na eh laˇ na eu laˇ le, na uiˍ te ve le naˍ le, oˇ ve kaꞈ shehˆ lawˬ oˇ lawˇ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ a meuꞈ shawˉ k'o ngaˬ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ cuˬ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ ve suhˍ chaiˇ meh ve teˇ g'aˇ le leh nyi yawˇ ngaˬ geh te laˬ ve le. Ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ te k'awꞈ la le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui g'a-oˬ le. Hello. Eˬ, kaˇ daꞈ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ te jaw leh oˇ ve chaw haꞈ yaˇ ka ve awˬ lawn nawˬ k'oˆ le hk'e le te leh ngaˬ hui oˇ ve te ve saˍ ma awˬ ngaˬ kaꞈ a ciˉ taˇ piˇ g'a jaw leh. Eˬ, hpehꞈ ve yoˬ le. Eˬ, hk'e te leh chi teˇ hkui oˇ ve chi teˇ hkui awˬ meh laˬ ve chi k'o ngaˬ yaˇ miˇ ve awˬ meh. Hk'e te leh ngaˬ oˇ ve oˇ maˇ puiˉ leh yawˇ htaꞈ oˇ tcuh ve le. Eˬ, hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh oˇ Lawˇ hpu hk'aˇ awˬ chehˇ ve Lawˇ hpu hk'aˇ awˬ. Maˇ heˆ nawˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ le naˍ, yaˇ miˇ aꞈ maˇ meh le. Ngaˬ yaˇ miˇ awˬ เมธิสา meh ve saˍ laꞈ ma-oˬ. เมธิสา feu laˇ-oˬ ve leh teˇ hkui. Maˇ feu sheˍ. Eˬ, oˇ saˍ liˇ pehˬ laˇ le. Awˬ viˉ ma aꞈ maˇ meh le naˍ, Lawˇ hpu hk'aˇ chehˇ ve. Ngaˬ Lawˇ hpu hk'aˇ chehˇ oˇ ve ngaˬ awˬ meh k'o ngaˬ aˬ hkaˍ leh miˬ saw meh ve miˬ saw. Oˇ, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le miˬ saw le. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ ve saˍ ma-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh ngaˬ yaˇ awˬ pa k'o Laˇ huˍ leh. Aˬ, hk'e k'o nawˬ kaꞈ Laˇ huˍ maˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Lawˬ hui maˇ de. Nawˬ kaꞈ Laˇ huˍ maˇ hpehꞈ-oˬ ve. Ngaˬ yaˇ awˬ pa hui, ngaˬ yaˇ hui awˬ meh pa peuˬ ve hk'e te ngaˬ awˬ meh maˇ pa leh ngaˬ yaꞈ hk'e te chehˇ ve. Oˇ, po htoˇ nawˬ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw piꞈ jaˇ law, Laˇ huˍ maˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'o la taˇ hk'aˇ nawˬ kaꞈ Laˇ pawˆ yaw laˇ-oˬ ve yoˬ. Yoˬ leh oˬ. Chaw maˇ jaˇ leh hk'aˬ teˇ hk'aˬ teˇ. Yoˬ, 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 lawˬ hkawˇ ve yoˬ maˇ tawˇ g'a ve. Teˇ chi maˇ heˆ oˇ ve nawˬ oˇ ve awˬ hkawˇ tawˇ ve kaꞈ naˉ meh bvuhꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ yoˬ law. Aˬ, yoˬ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o shaˍ ma awˬ ngaˬ teˇ hpaˇ ga piˇ a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hinˉ baꞈ feu laˇ ce le awˬ viˉ ma. Miˬ saw le, Aˬ hkaˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ leh Aˬ hkaˍ. Aˬ hkaˍ Laˇ huˍ htiˍ hpaˉ baꞈ biˬ nehꞈ jeˇ. Ngaˬ k'o shu Aˬ hkaˍ maˇ k'oˆ kaꞈ oˇ ve Laˇ huˍ, miˬ saw Laˇ huˍ naˆ teˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˬ awˬ hk'aˬ. Miˬ saw Laˇ huˍ naˆ le. Laˇ huˍ naˆ hui a leh Laˇ huˍ naˆ hpehꞈ ve yoˬ hk'e k'o nawˬ. Laˇ huˍ paˍ hui awˬ k'o le. Oˇ ve te k'o shaˍ ma oˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui maˇ paˇ law k'o ngaˬ hui k'o maˇ kaˇ le. Yoˬ, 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 yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ na teˇ k'o lehˬ taˇ vaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ g'aꞈ na g'aꞈ nyi chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Teˇ g'aˇ le le k'o, teˇ haˉ le le k'o ngaˬ yaˇ yawˇ kaꞈ maˇ taˇ leh ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ a ve hk'e te yawˇ yaꞈ puiˉ taˇ leh ngaˬ k'oˆ piˇ a leh, yawˇ te la k'oˆ la leh le. Awˬ bon g'a ve yoˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ hk'e te leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga ve k'oˆ ve nawˬ k'oˆ hk'e le yoˬ maˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ bon k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve chi teˇ ngaˬ kaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˬ ma yaˇ awˬ pon kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve k'o hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o haˍ jaw leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'o shaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a naˍ lonˉ pa taw leh le. Yoˬ mehˍ le. Oˇ ve shaˍ ma awˬ yanˇ taˇ shawˍ laˇ chi hkui. Taˇ awˬ k'oˆ a nyi sheˍ. Chi ngaˬ yaˇ awˬ pa yawˇ awˬ e oˇ naˉ shawˍ chehˇ a ve k'oˆ ma. Ha k'oˆ keu piˇ a nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ yaw piˇ hpehꞈ yoˬ le. Teˇ k'o keu piˇ a. Nawˬ yaw gaˇ k'o yaw piˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ k'o le k'o. Aˉ nyi ngaˬ k'ai ve teˇ hk'awꞈ hpaˇ oˬ le. Gaˬ ve naˉ shawˍ teˇ hk'awꞈ hpaˇ oˬ mehˍ. Ngaˬ miˬ saw la, miˬ saw mehˍ caꞈ uiˍ miˇ ma. Hk'e te leh ngaˬ piˇ a tawˇ yaw piˇ gaˇ le awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ. Nawˬ hui Facebook kaꞈ maˇ hpaw mawˬ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ te laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ maˇ nyi mawˬ, tawˇ yaw piˇ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ laˇ mawˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ shiˍ gaˇ le. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ k'o nawˬ hui oˇ ve โทรศัพท์ a ciˉ k'awꞈ te peu laˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha chehˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Nawˬ ve เบอร์ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a, nawˬ ve เบอร์ kaꞈ le. Ngaˬ ve เบอร์ teˇ k'o yawˇ hui shiˍ lehˬ shiˍ a, yaꞈ hk'aˇ leuˬ hehˉ le. Ngaˬ ve เบอร์ k'o, ngaˬ ve เบอร์ k'o, hk'aˬ hk'e le naˍ leuˬ yaˇ ni. Ngaˬ ve เบอร์ k'o 097 le. 096, 096. Maˇ heˆ maˇ heˆ, chi teˇ maˬ k'o ngaˬ yaˇ miˇ ve. Ngaˬ ve เบอร์ k'o 097, 970, 6643. 6643. Kaꞈ maˇ nawˬ oˇ ve เบอร์ chi oˇ ve a ciˉ k'oˆ cehˬ piˇ a le, ngaˬ kaꞈ chi hk'e tawˇ maˇ g'a yaw jaw leh. Oˇ hk'e te leh nawˬ hui yaw jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh yaw piˇ cawˇ ve kaꞈ shiˍ peuˬ a ve leh nawˬ hui a kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ ve yoˬ. OK. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ te cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Neˇ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ shaˍ. Oˇ hk'e pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ nawˬ neˬ teˇ caˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ hk'e ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh le, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ te laˬ gaˇ law k'o le, te laˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Shawˉ g'aˇ jehˇ nyi, shawˉ hpeuꞈ law k'o hk'e huiˍ jaˇ law k'o hk'e maˇ tawˆ la-oˬ, suhˉ nyi kaꞈ maˇ tawˆ la-oˬ mehˍ. Chi a pa taw leh hk'e naꞈ uˉ ma te aˉ k'o suhˍ mvuhˇ maˇ k'a lawˬ lawˬ ve cawˬ law k'o haˆ te aˉ loˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve nawˬ ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Awˬ viˉ ma miˬ saw Laˇ huˍ naˆ ve le, yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ 097 970 6643 ce le. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ geh a ciˉ te laˬ ce le. Yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve k'o naˉ, maˇ dawˇ nawˇ, maˇ miˬ pawˆ chehˇ ve le. Miˬ saw leh hk'e caꞈ uiˍ, caꞈ uiˍ miˇ ma, caꞈ uiˍ miˇ ma, caꞈ uiˍ miˇ ma miˬ saw le. Laˇ huˍ naˆ. Nawˬ hui Facebook kaꞈ maˇ hpaw mawˬ ceˇ mehˍ le. Facebook kaꞈ maˍ paˇ maˍ bawˆ daꞈ jaˇ leh Facebook kaꞈ paˆ leh naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ leh awˬ hkawˇ chi htaꞈ kaˇ law k'o, yawˇ jehˬ a ciˉ te k'awꞈ la ce le, yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve leh le, nawˬ hui paˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˇ shiˍ leh le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te gaˇ ve le, DJ naˍ hkaˇ bon htaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, hpu maˇ taˇ kaꞈ hto laˬ hpehꞈ aw mehˍ le. Hpu taˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ naꞈ uˉ te maˍ piˇ gaˇ ve maˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve maˇ zuhˬ jaˇ naˉ le. Awˬ hk'e ve, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˇ nyi hpeuꞈ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ le. Maˇ zuhˬ jaˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ te daꞈ hpehꞈ ve naˉ le, te loˍ la hpehꞈ aw le. Messenger hpawˇ kaꞈ te loˍ la hpehꞈ aw le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o le. Maˇ heˆ k'o โทรศัพท์ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ โทรศัพท์ te laˬ k'o le. Messenger hpawˇ ngaˬ ve naˍ hkaˇ bon hpaw niˇ miˇ สกุล hpawˇ te loˍ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Oˇ ve hpawˇ k'o โทรศัพท์ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Hk'e le, internet yeˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, ฟังแล้วมีความสุขไปด้วยค่ะ ce, ขอบคุณค่ะ le. ฟังแล้วมีความสุข te ve a le, teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Na leh awˬ hk'e hkiˉ jaˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui ve รายการ chi teˇ maˬ g'a yuˬ baˬ la ve yoˬ le. Awˬ hk'e le maˇ cawˬ ve saˍ ca hkaˇ bon. Te laˬ law nyi. Awˬ hk'e ngaˬ k'awꞈ te k'oˆ piˇ. Shehˆ pawˆ te laˬ teˇ suhˆ tawˆ e k'o a ma te na, nyi hk'e k'awꞈ k'ai ve. K'awꞈ te piˇ nyi. Te piˇ yawˇ k'awꞈ te loˍ la piˇ le. Saiˉ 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 maˇ wanˇ ve oˇ hk'e te puiˉ jaˇ ce k'o ngaˬ โทรศัพท์ chi le shu te laˬ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ nyiˇ pawˆ te a le, teˇ nyiˇ pawˆ maˇ tiˆ ceh ceh k'o te a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook page Thai Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. A shaꞈ caˬ hkuiˉ bon nawˬ ve ช่อง YouTube chi teˇ maˬ Laˇ huˍ ve awˬ meh tcuhˉ meh cawˬ leh k'o maˬ ngaˬ yaw haˍ jaˇ. Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ a laˇ. A k'oˆ chi daꞈ jaˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui pa geuˇ tuˬ maˇ heˆ. Lahu Voice Thailand ce le. Teˇ pawˆ ngaˬ zuhꞈ maˆ k'awꞈ maˇ shaˍ, teˇ pawˆ zuhꞈ maˆ maˇ htaˇ ve te la le. Naˍ paw kaꞈ tzuhˆ a k'o puiˉ chi teˇ hpaˍ te gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ te g'a piˇ leh k'o ngaˬ naˍ paw tzuhˆ jaˇ k'o chaw. Oˇ hk'e le hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve g'aˇ jeˇ yaˇ gaˬ la hehˉ le k'awˇ naˍ le. Maˇ cawˬ leh naˍ le. Maˇ cawˬ leh naˍ. Maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ a chi awˬ hk'e a ma maˇ heˆ a le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Shaˍ caˬ hkaˇ bon Laˇ huˍ nyiˇ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ce. Yoˬ laˇ, Laˇ huˍ nyiˇ aˉ poꞈ chi awˬ hk'aˆ law ma. Chi meh haw sawˉ hpawˇ laˬ ve mehˍ le, ngaˬ ve chaw le meh haw sawˉ hpawˇ ve Laˇ huˍ nyiˇ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ mawˇ tawˇ maˬ geh awˬ shaˍ yuˬ a ve. Chaw yawˇ mawˇ tawˇ maˬ geh awˬ shaˍ ve ce chaw. Ngaˬ hui chaw le. Laˇ huˍ nyiˇ le, Laˇ huˍ nyiˇ. Chaw nawˉ hui shaˍ chehˇ ve chaw geh awˬ shaˍ yuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e heuˆ gaˇ law k'o hk'e, yawˇ geh g'a ca caˉ daꞈ ve hui shaˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi paw lonˉ shiˍ laˆ miˇ a le, paw lonˉ shiˍ laˆ miˇ a geh awˬ shaˍ ve le, yawˇ ca caˉ daꞈ sheˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mawˬ daꞈ a le. Ngaˬ kaꞈ g'aˇ jehˇ maˇ lawˬ k'o a meh teˇ hkui k'ai maˇ k'ai la le. Hk'e k'o g'aˇ jehˇ a le hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon nyi huiˉ maˇ ve slogan le awˬ leh meuˇ hpawˇ le, taˍ yoˬ le teˇ nyiˇ sehˆ. Chehˇ sha, cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ piˇ mehˍ. Chi hk'e maˇ te maˇ peu eˬ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le.